Jinoin iar jerbal ippān ri-nibboñ ro, tariṇae ro. Etal, ekwe ekar eṃṃan aer lale kōm im ḷak iien eo me ej jino buñ pata eo enana. Kiiō kōmij ar koto kotak pukot eḷaññe ko ñan Liklarrik, aelōñ in Wōjjā. Bar tokālik kōm ko ñan Liklaḷiōñ, ejjab eṃṃan. Kiiō renaaj jikauttok, jikauttok im kōjjeḷā ke kōmin ko ñan Liklarrik. Ke kōmij etal ñan Liklarrik, etan āne eo Waetwōrōk. Emaattok armej ṇa ijeṇ. Kiiō ejerak jiljino tūtñōl. Im kiiō ke rej jerak rej ilān make pukot waan pālle ko. Ak ri-nibboñ ro rej jeje tok ke ilo Ṃaaj 14 raan renaaj ṃan kōm im aolep. Kiiō kōm jiroñḷọk jikaut ro remaroñ ke kairḷọk jilu jān 14 raan ilo Ṃaaj. Kiiō ejerak jiljino tūtñōl im pukot iaḷ. Ke rej jino jerak, ej jotadikdikḷọk. Ewōr 3 awa jiṃa. Kiiō rej jerakḷọk im lo juon baat. Kiiō rekōttōpare. Rekōttōpare im ḷak lale waan pālle. Kiiō reba aljek ṇa iadkub. Reba ren uwelōñḷọk. Im rekōnnaan ñan er ta eo rej aikuji im reba rekōṇaan bwe ren lọmọọren er. Eṃōj kiiō rej jiroñḷọk im ba ekwe, koṃ bōki aolep ṃōñā kein im nuknuk kein ami ak koṃwin aljek ñan iadkub bwe kōm naaj pād ie im ektake. Im ilo Juun 9 raan kōm ar jino uwe ilo LGI ko. Im itok ñan tutu. Iien in ej pata eo. Iien eo ej pata in. Kiiō koṃ itok ñan tutu. Ke kōm itok ñan tutu, reba kōmin taktō ṃokta. Im naaj itok ñan aelōñ in. Kōn ke kōmij itok jān jikin baijin. Ke pata eo elukkuun double aolep kain kein tariṇae ko raar jañ im bukkoḷọk ṇa ioon Wōjjā. Ñe baj ña, iar pād lowaan roñ. Im raar likūt kōmro juon kōrā etan Carmen ippān Kōṇaame. Kōmro wōt ro ri Ṃajeḷ. Raar dāpij kōmro ṇa ie im ba, rej kajjitōk ippaṃro kōmro kōṇaan ke mej ippān ri nibboñ. Kiiō iroñḷọk lio juon ij ba, kwōn kab uwaak āinwōt ña. Bwe eḷaññe ebōd aṃ uwaak jān ña, renaaj ṃan kōjro. Bwe iien in tariṇae me enana aolep men. Ri nibboñ ro. Kiiō ke rekajjitōk ippa ij ba ekwe, ikōṇaan mej ippān. Ba ejjeḷọk aō maroñ. Bwe baj ña, ejjeḷọk aō maroñ bwe maroñ in ba jab. Bwe ñe er ba jab renaaj kar jab bar wōt raan eo. Ak kiiō koṃro ri nibboñ men ro ilo roñ. Eñ. O, kiiō koṃ ilọk ñan tutu. Taktō. Taktō im ḷak dedeḷọk. Ḷak dedeḷọk kōm itok ñan aelōñ in. Im itok im kōṃṃane juon eo ami Mājro, 9 raan. Ke kōmij tōpar juon eo, kōm kōṃṃane jinoin ṇe. Ejeṃḷọk. Im etok nepijake. Kiiō ilo baj ñe kar jen ba ṃokta jān tata eo, ṃantin Ṃajeḷ ear ke kajoor wōt iien eo? Aet, ṃantin Ṃajeḷ elukkuun kar kajoor. Joñan kōmij, ñe baj men in ikkure ke kōmij ikkure in etto wōt. Le tin ko im le ṃade im. Im ṃantin Ṃajeḷ ekar kajoor raan ko. Ñe baj men in kōrā, ejjab maroñ in etetal lowaan iaḷ ilo jota. Eban, ejjab ṃantin Ṃajeḷ. Ṃantin men in kōrā. Emo. Kwōn pake pād ṃweeṇ ṃōṃ. Im enaaj alikkar ta. Kiiō ilo tata eo, ej jerbal wōt ke bar ṃan? Ekwe, iien in āinwōt ej jino jorrāān bwe kōn ad baj pukot kilen mour āinwōt ejjeḷọk men eṇ eṃṃan, ak bōtaab jeḷak pād ippān doon, ekwe jej ṃantin Ṃajeḷ. Emaroñ, ālikin tata eo, ej kajoor wōt ke ṃantin Ṃajeḷ? Ebwe, ej kar bwe wōt. Okay, ekwe, kwōlukkuun eṃṃool. Ekwe, bar iọkwe.